Madam, misie, bonswar. Mersi ou finn zwenn nou pou linformasion. Anou get ansam bann gran tit. 18 arestasion ziska ler an se ki konsern tris insidan dan Sitadel samdi swar. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn kondann sa insidan la avek fermte ek li dir li pa pou permet sa kalite sitiasion la, lape bizin regne. Lapolis, de so kote, pe pran bann mezir pou mont nivo sekirite dan pei. Reenrezistreman bann SIM card pe koumanse le 31 oktob pou ki kapav aret move pratik ek ranfors sekirite dan sekter telekominikasion. Pandan PMQT, Premie Minis dir ki se enn bann rekomandasion komision danket kont ladrog. Lakor ant STC ek konpagni Mercantile and Maritime Investment pou fournitir bann prodwi petrolie pe permet fer bann lekonomi 700 milion roupi. Minis Dorin Chukuri ti pe reponn PNQ, lider lopozision. Apre, FIU finn gagn lord lakour pou friz bann dibien Sherry Singh ek so madam. Dan lot pei, 17 dimoun ek enn santenn blese dan enn kolizion trin dan Bangladesh. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dir ki li kondann bann akt violan dan konser Sitadel samdi swar ek li dir ki li pou ena bann aksion kont bann dimoun deryer sa levennman tris la. Dan Lasanble Nasional zordi, sef gouvernman dir ki li finn demann komiser lapolis ranfors bann mezir sekirite ek inplimant bann nouvo mezir pou retrouv bann dimoun avek enn move lintansion anver larmoni dan pei. Anou ekout enn deklarasion Premie Minis. Mr. Speaker, sir, I wish to make a statement on the incident that occurred in the late evening of Saturday, 21st October 2023, during a concert organised by Attitude Hospitality Management Limited at Citadelle Fort in the context of the celebration of the 15th anniversary of Attitude Hotel Group. In relation to that event, I am informed that necessary clearances were sought and obtained by the organisers from all relevant authorities. This musical event was attended by some 1,500 persons, including families and children from all layers of our multicultural society. According to the information obtained from the police on the incident, a group of persons, some of whom were hooded and masked, forced their way inside the Citadelle Fort and disrupted the event. Police officers intervened to prevent the situation running out of control. No casualty was reported. Police immediately started its investigation. The police inquiry, which has been entrusted to the MCIT of the CCID, is ongoing. Mr. Speaker, sir, I strongly condemn such act of intimidation, violence and damaging of property by a group of persons. I will under no circumstance tolerate such behaviour. I have already requested the Commissioner of Police to step up security measures and ensure that such incident does not recur. Necessary measures have also been put in place to identify ill-intentioned persons who may attempt to disrupt social harmony through social media platforms. Action will be taken against the defaulters. Government will take all necessary measures to ensure that law, order and peace are maintained in our country. Mo finn dir ou li, 18 arestasion ziska ler swit a insidan Sitadel. Nef parmi zot finn konparet dan lakour azordi. Fas a lapres gramatin, komiser lapolis Anil Kumar Dip dir ki pou ena ankor arestasion e ki lapolis pou aret tou bann dimoun ki ti inplike dan sa tris levennman la. Swit a bann insidan ki ti ena lie a konser La Citadelle samdi swar, nef sispe finn konparet lakour distrik Port-Louis azordi. Sa lapremidi la, 18 sispe ti arete lor sarz provizwar damaging property by band ek participating in unlawful assembly. Nou kondann avek fors insidan ki finn arive. Parski dan enn pei demokratik, dan enn pei miltirasial, nou pa kapav tolere sa. Finn provok bann dimoun, finn al andomaz bann instriman, finn sem laterer. Nou bann ofisie pe travay de zour kom de nwi, e le nonb darestasion, li pou kontigne. Nou ena bann video, nou ena nou bann ransegnman ki bann lapopilasion mem pe donn nou, e nou pe travay lor la. E ena de polisie la pe amene ankor. Li malere. Me kouma mo'nn dir, ki nou pou pran aksion e ninport ki individi, ki ke se swa, ki si nou trouve li koupab, lalwa pou swiv so kour. Nou pa pou arete tan ki tou dimoun ki ti partisip ladan, nou pa amenn zot devan lazistis. Pou komiser lapolis, ena bann formasion rekiz ek azir dapre sitiasion. Pou nou kapav kontrol bann konser, bann mars pasifik, sirtou kan ena dezord, tousala nou ena enn formasion. E kan nou pran aksion, nou ena bann kriter ki nou zize ki aksion nou pran. Parfwa dimoun kapav kritike ki lapolis ti bizin servi zarm, ti bizin tir kout gaz. Me se nou, nou ena nou bann kriter ki nou gete, sirtou nou get sekirite avan bann dimoun ki prezan, bann madam, bann zanfan. Eski bann aksion ki nou pou pran pou koz plis dega ou non? Mo pe lans enn avertisman tre, tre sever a bann dimoun ki pou krwar pou kapav pran lalwa dan zot lame, be zot bizin pans de fwa. Parski nou pou san pitie lor la. Anil Kumardeep finn egalman lans enn apel a lapres ek bann organizasion reliziez. Li invit bannla met plis laksan lor ledikasion lor lape. Lapolis anvizaz loz bann sarz provizwar lor Prevention of Terrorism Act kont bann sispe. Sa pou vini si zot ena sifizaman prev ki inkriminn zot. Dan enn deklarasion a MBC, Jamiruddin Yadali, konseye minis Anwar Husnoo, kondann san rezerv insidan dan Sitadel. Li osi presize ki lapolis pa finn aret li. Donk, zot finn apel mwa pou bann verifikasion, dezinformasion. E mo ti a voudre presize ke a okenn moman, kouma sertenn pres pe dir, finn aret mwa, finn larg mwa, et cetera. Se totalman fo. Mo finn gagn bann linformasion samdi ki pou ena bann problem. Efektivman, kouma mo'nn gagn sa, mo'nn zize ki li inportan pou donn sa lotorite. Efektivman, seki mo'nn fer li, antan ke sitwayin. E ninport kan pou ena bann zafer koumsa, ki mo pou gagn bann linformasion, se sir ki mo pou donn sa lotorite, pou kolabor avek lotorite, efektivman. E pou anpes bann zafer koumsa arive. E enn lot zafer osi ke, antan ki enn sitwayin morisien, li mo devwar osi pou partisip dan lefor pou ki bann aksion koumsa li pa repete dan lavenir. Donk, vwala, mo'nn fer mo devwar de sitwayin e zordi mo finn et apele a la MCIT pou verifie sertenn bann informasion. Efektivman, mo'nn fer li par rapor a mo prezans a la Citadelle samdi. Donk, li form parti de mo travay. Zordi, pandan bann travo parlmanter pou PMQT, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn reponn enn kestion depite Fabrice David, kot li dir zisteman pe refer re-anrezistreman bann SIM card pou ki kapav tras zot, aret bann move pratik ek ranfors sekirite dan sekter telekominikasion. Sa lexersis la pe demare le 31 oktob ek tou sitwayin dan pei, ki li rezidan ou non-rezidan, konserne par sa. Sef gouvernman finn osi dir ki sa mezir la, li swit a bann rekomandasion par Komision Lanket lor Ladrog pou ki kapav aret bann trafikan ladrog servi SIM card pou bann aktivite ilegal. Kestion depite Gilles Fabrice David ti akse lor rasional konsernan re-anrezistreman obligatwar de bann kart SIM. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn reponn ke se avan tou enn aplikasion d'enn de bann rekomandasion de Komision Danket lor Ladrog. I wish to inform the honourable member that the rationale of coming up with these regulations is to allow traceability, mitigate the risks of malpractices and reinforce security of the telecommunication sector. I am informed that the re-registration of the SIM cards will apply to all SIM cards holders, that is, citizens of Mauritius, non-citizens residing in Mauritius, as well as postpaid and corporate customers. A middleware system has been installed by the ICTA at the Government Online Centre to act as an interface between the operators on one side and the Passport and Immigration Office and the Civil Status Division on the other side. Question supplémentaire de député Gilles Fabrice David. It is in fact the opposition who have been criticizing us unjustly, unjustly, for trying to make people believe that we are not implementing the recommendations of the Commission of Inquiry on Drugs, when we have been implementing the majority of those recommendations. As a government, as a responsible government, and as a government which is meant to fight against drug traffickers, we are taking all the necessary measures. The report has said this has been a loophole for quite some time, and we are plugging now this loophole. Avan sa, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn reponn a enn kestion de depite Reza Uteem konsernan bann kontra ki finn atribie par divizion responsab sekirite dan biro Premie Minis. Sef gouvernman finn explike ki finn touzour ena labitid pou pa divilge bann linformasion konsernan sekirite nasional. Touzour dan parlman azordi, Private Notice Question, lider lopozision ti lor asa bann prodwi petrolie dan pei. Repons minis komers Doreen Chokori lor sa, se ki lakor ant State Trading Corporation ek konpagni Mercantile and Maritime Investment Limited ti konsern fournitir karbiran, li dan lavantaz pei, li pe permet fer enn lekonomi 700 milion roupi lor enn an. Minis komers osi dir ki li pe permet fer bann peyman ar larzan morisien. Plis detay dan reportaz ki swiv. Dan so repons a PNQ, minis komers ek proteksion konsomater finn dir ki ena de tip tax lor pri lesans ek diesel, notaman excise duty ek TVA. Doreen Chokori dir ki sa bann tax la permet mintenir welfare state. The contribution charged to consumers in the price structure are collected to meet social obligations towards the population. These contributions existed in the past and we have maintained them. Striktir la konpran osi diferan kontribision, notaman enn ki destine a Road Development Authority, enn lot pou sibsid bann kou transpor ek stokaz prodwi pou Rodrig, ek enn lot pou konstriksion bann fasilite stokaz bann prodwi petrolie. A 30 zin dernie, balans sa fon la, li ti 790 milion roupi. Dapre Doreen Chokori, kas ki servi la, servi osi pou sibvansionn pri gaz menaze, diri ek lafarinn. Pou minis komers, li pa apropriye aktielman pronons li lor revizion striktir bann pri. We need to ask members of the other side of the House why they did not do it in the past, and also how we would continue financing the welfare state without these contributions. An se ki konsern lakor avek konpagni Mercantile and Maritime Investment Pte pou aprovizionnman an karbiran pou peryod out 2023, ziyet 2024, Doreen Chokori dir ki li ofer plizier lavantaz, parmi bann lekonomi 460 milion roupi, posibilite pou State Trading Corporation fer bann peyman an roupi Moris, ek osi redwir 250 milion roupi lintere ki peye a bann labank komersial. Otan rezon ki finn pous STC anil tender internasional ki ti lanse an me dernie. What MMG proposed was a very good deal for the country. We have managed to save more than 700 million rupees with this contract. A bann kestion siplemanter lider lopozision, minis komers finn dir ki li pa apropriye siprim kontribision destine a konstriksion fasilite stokaz, etandone sitiasion ki ena dan Likrenn ek bann Gaza. Azaveli Duval ki ti anvi kone si lakor avek konpagni Mercantile and Maritime Pte pou rann piblik, minis Chokori finn dir ki ena enn kloz konfidansialite ek ki bizin gagn lakor tou bann parti konserne. I have not refused to publish the contract. I've said that there is a confidentiality clause, right? And we need to get the agreement of both parties. Ziz an refere Gayatri Jugessur-Manna finn aksept demann Financial Intelligence Unit pou friz bann dibien koup Manvendra ek Varsha Singh, enn lord sou lartik 9 ek 10 Asset Recovery Act. Ziz Lakour Siprem ekrir ki baze lor lafidavit FIU, ena bann motif rezonab pou krwar ki koup Singh finn fer lobze d'enn lanket kriminel. Enn restraining order, li enn mezir de rekouvrman de bann avwar ki fonde lor enn sarz ou enn lanket o penal. D'ou mansion ki finn fer o debi mem lord de Lakour Siprem ki finn emet le 20 oktob dernie. Ziz Jagessar-Manna ki sign sa lord la, li dir ki baze lor lafidavit Financial Intelligence Unit, ena bann motif rezonab pou krwar ki loter prezime de linfraksion, setadir Manvendra, di Sherry Singh ek Varsha Singh, fer lobze d'enn lanket kriminel. Sa lord pou le gel des avoirs du couple Singh la, li konsern zot bann kont banker ek zot bann dibien mobilie ek imobilie. Ainsi, Sherry ek Varsha Singh pa pou kapav gagn akse a set kont ek kart banker ki anrezistre a zot nom ou o nom bann konpagni dan diferan linstitision. Le gel konsern egalman trwa veikil, notaman de BMW ek enn Audi, ek anfin trwa morso terin, don de ladan ki ena enn batiman rezidansiel ek komersial. Dapre sa restraining order la, le koup Singh pa pou kapav dispoz de sa bann dibien la, sof lor labaz enn ordonans ki pou delivre o prealab par enn ziz. Bizin kone ki apre obtansion sa restraining order la, FIU pa finn objekte a se ki restriction order ki an viger depi mars dernie, li revoke. Enn semenn apre lansman kanpagn nasional lor sekirite routier par Premie Minis, redaksion MBC pe revinn dan so lemision Focus sa semenn la lor responsabilite tou dimoun pou evit bann aksidan. Demin, apre zournal televize, ou pou kapav swiv Focus sekirite routier tous konserne ek mem anvway nou ou bann kestion lor 5944 6900. Madam, misie, mo retrouv ou apre enn paz pib. Jusqu'au 15 décembre chez KFC, chaque Chicky Fun Meal t'offre un billet enfant pour Odysseo pour un plongeon dans l'univers marin. Qu'attends-tu ? Zordi, lakominote indou pe selebre Vijayadashami, ki nou osi konn kouma Dussehra, setadir zour ki Ram inn detrir demon Ravan apre ki li finn gard enn karem pandan 9 zour pou bondie Durga. Samem apel sa period la Navratri, ek bann devo osi gard 9 zour karem pou priye Ma Durga. Zordi finn ena bann lapriyer spesial dan bann diferan tanp atraver pei. Apre, dan lot pei, dan lavil Bhairab ki trouv dan nor-es Bangladesh, enn trin marsandiz finn perkit enn trin kot ti ena pasaze ek finn fer de wagon deraye. 17 dimoun finn perdi lavi ek omwin enn santenn blese dan enn kolizion, dapre lapolis. Nou get nouvel letan aster la, letan pou mi kouver pandan lanwit ek demin gramatin pou osi ena inpe lapli lor bann oter. Tanperatir minimal pou ant 18 ek 20 degre lor bann terin elve ek ant 22 ek 25 degre lor lakot. Demin tanto, letan pou kouver avek osi inpe lapli dan lesid ek sidwes. Tanperatir maksimal pou ant 25 ek 28 degre lor plato santral ek ant 30 ek 32 degre lor lakot. Soley pou leve 5h32 ek li pou al kouse 18h15. Nou finn ariv alafin sa edision la. Mersi ou finn swiv li. Tre bonn sware lor nou bann senn.